«Возрождение» гэһэн үйлэдбэриин нэгэдэл Буряадай ниислэлдэ гурбадахи хүүргэ бариха талаар бэлэдхэлэй ажалнуудаа эхи татаба. Энээн тухай Буряадай засагай газарай түрүүлэгшын орлогшо Евгений Коркин дуулгаба. Тэрэнэй тэмдэглэһээр, мүнөө дээрэ шэнэ хүлһэлэгшэ бүридхэлгэ, дансануудые тушаан абаха ажал ябуулна. Материалнуудаар хангаха хэлсээнүүд баталагдана. Хүдэлмэрилэгшэдые элсүүлэн абаха ажал ябуулагдана. Хажуугаарнь хорёо һэльбэн заһалга, хүдэлмэрилэгшэдэй байра байдал түхеэрхын тула ажахын вагонуудые худалдан абажа байна. Мүнөөдэртөө объектын бэлэн байлга зуунай 49 хуби болоно. Урда жэлнүүдтэ хүүргэ дээгүүр гараха хэрэгсэлэй 80 хуби хэгдэһэн. Дулаанай һуужаануудай 75 хуби шэнээр баригдаа. 57 хуби уһаар хангалгын ба сэбэрлэлгын һуужаанууд, туулга ханануудай бэлэн байлга 54 хуби болоно. Тиихэдэ хэдэн гол объектнүүд үлөө: трамвайн замуудые шэнээр түхеэрэлгэ, тоннельна түхэлэй хүүргэ ба харгы дээрэхи хоёр хүүргэ. Үбэр Байгалай хизаар дотор гансал «Толон» газетэ буряад хэлэн дээрэ һонинуудые, соёлой болон буряад арадай ёһо заншалай аргагүй сэнтэй зүйлнүүд тухай бэшэжэ гаргадаг. Долоон хоног бүхэндэ шэнэ дугаар хэблэгдэжэ, хизаарай нютаг һууринуудаар тарадаг. Теэд «Толоной» нюур дээрэ гараһан юумэнүүдэй түүхын оршондо бү үлэшэг гэжэ сэтгүүлшэд бодоод, тэрэнээ номууд болгон согсолжо байха гэжэ шиидээ. Анха түрүүшын ном «Толоной абдарһаа» гээд нэрлэгдэжэ, 2015 ондо газетын 25 жэлдэ зорюулагдаһан нара гараа. Удаань проза суглуулагдажа, хоёрдохи ном хэблэгдэһэн. Эндэмнай түүхэшье байха, ёһо заншалһаашье юумэн байха, иигээд лэ һургаал хуу байха, хоёр бүлэг хадаа, эхэ эсэгын һургаал алтан гээд байха, хүн болоходоо, хүн боложо хүдэржэхэдөө ямар һургаалтай ябаха ёһотойб хүн гэжэ дууһадха дээрэнь тэрэ томохон болоходонь һэн гэлэй гэжэ. А бэшээр нүүдэлшэ арад ха юм бибди бидэ, монголшууд ямар баяртай байгааб, юу эдидэг байгааб, ямар ажалтай байгааб, малаймнай хэшэг гэжэ юун гээшэб гээд лэ, одоо нюур бүхэндэнь хэрэгтэйл юумэнүүд байна даа. Удаадахи хэблэл Эрхүүгэй Алтарганын урда тээ 2018 ондо «Һолонго» гэжэ нэрлээд, үри хүүгэдтэ, сурбалжалагшада зорюулһан. Эндэ гол түлэб үхибүүдэй бэлээр сээжэлдэхэ богонихон шүлэгүүд, Агын уран урлалай һургуулиин хүүгэдэй зурагуудаар шэмэглэгдэжэ гараа. Мүнөө жэл баһал эдиршүүлэй хүмүүжэлгэдэ тон хэрэгтэй «Барбаадай» гэжэ нэрэтэй ном хэблэгдээ. Агын Буряадай тойрогой захиргаан нэгэ хэды хэһэг, 190-ээд хэһэг оройдоо номой сангуудта гэжэ зохюулхадань, бидэ тэрээндэнь нэмэжэ олондо хүртөөхэ гэжэ хэблүүлээд байнабди, Эрхүүдэ хэблэгдээ. «Толоной» сурбалжалагшад Улаан-Үдэ хотодо үнгэрһэн Алтаргана нааданай номуудай харалга мүрысөөндэ шэнэ хэблэлээ табижа, олондо дурадхаа. Теэд түрүүшүүлэй тоодо энэ удаа оробогүй. Харин сэтгүүлшүүд Долгор Раднабазарова, Дина Сундуева хоёр хэблэлээ хэрэгсэлнүүдэй дунда буряад хэлэн дээрэ эрхим оригинальна хэблэл болон ондоо хэлэн дээрэ эрхим оригинальна зохёол гэһэн шэглэлдэ илажа гараа. Арюна Цырендашиева, Буряад ТВ, Ага тосхонһоо. Буряад Уласта баклан шубуунда агнуури хэхэ зүбшөөл абаха мэдүүлгэнүүдые абажа эхилээ. Агнууриин хаһа августын 8-да эхилээд, шубуунай ниидэн бусаха саг хүрэтэр үргэлжэлхэ. Энээн тухай Бурприроднадзор албан дуулгана. Мэдүүлгэнүүдые Госуслуги хабсаргалтаар, олон һалбарита түбтэ гү, али Бурприроднадзор ерэжэ тушаахада болоно. Зүбшөөл бүридхэхын тула мэдүүлгэ соо ИНН, агнууриин билет ба Оросой эрхэтэнэй нюурай үнэмшэлгэ заабол хэрэгтэй болохо. Мүн 650 түхэригэй гүрэнэй татабариие түлэхэ. Хүдөө агнууриин үедэ заабол агнуури хэхэ зүбшөөлтэй, агнууриин билеттэй ба агнууриин буу зэбсэг хадагалха ба абаад ябаха зүбшөөлтэй байха хэрэгтэй гэжэ мэргэжэлтэд дуулгана. Һануулан хэлэхэдэ, байгша оной хабар улас дотор баклан шубуунда агнаха албан ёһоор зүбшөөл гараа һэн. Шубуунай тоогой ула ехэ болоһоной ба уһанай биоресурснуудай байдалда тэдэнэй муу нүлөө үзүүлһэн ушарһаа энэ хуули зохихо гэһэн шиидхэбэри абтаа.